Straeon o'r Beibl, Iesu'n maddau I Pedr. Hwn yw Pedr. Pysgotwr oedd Pedr, a mi oedd o'n un o ddisgyblion Iesu. Cyn I Iesu farw ar y groes, dywedodd wrth y disgyblion I bod hi'n amser iddo ef adael. Dywedodd Pedr y byddai'n dilyn Iesu hyd at farw, ond dywedodd Iesu, cyn i'r ceilio ganu, byddi di yn dweud 2 gwaith nad wyt yn fadnabod. Be? Ond mi nath Pedr a'r disgyblion addo na fyddan nhw byth yn dweud nad oedden nhw'n adnabod Iesu. Nes ymlaen y noson honno wedi Iesu gael ei arestio, dilynodd Pedr a disgybl arall yr Iesu a'r milwyr I dŷ yr archoffeiriad. Sylwodd 2 forwyn ar Pedr a dweud I fod o gyda Iesu. Oi fi? 2 waith gwadodd Pedr a dweud, do'n I ddim yn adnabod y dyn. Yna daeth dyn arall a dweud, rhaid dy fod gyda'r Iesu, oherwydd rwy ti o Galilea. Na. Dywedodd Pedr, dwi'm yn gwybod am beth ti'n sôn. Y funud honno, clywodd Pedr y ceiliog yn canu. Trodd Iesu ag edrych ar Pedr. Cofiodd Pedr fod Iesu'n gwybod bydda hyn yn digwydd ac adawodd y lle'n wylo. Chydig wedyn ar ôl Iesu farw ac atgyfodi, mi oedd Pedr a rhai o'r disgyblion allan yn pysgota, ddaru nhw'n dal run pysgodyn drwy'r nos. Yn gynnar yn y bore safa Iesu ar y lan. Oi, draw mam! Ond oedd y disgyblion ddim yn adnabod Iesu. Dyma fo'n gwyddi. Ffrindiau, os gynnoch chi bysgod? No, dywedodd Iesu, taflwch y rhwyd I ochr dde'r cwch. O, nawn ni! Dyma nhw'n gwneud hynny, a toddan nhw ddim yn gallu tynnu'r rhwyd mewn oherwydd bod gymaint o bysgod. Felly dyma un o'r disgyblion yn dweud, yr arglwydd dio! Neidiodd Pedr i'r dŵr a nofio at Iesu. Pan ddaeth y disgyblion i'r lan, dywedodd Iesu, dewch I gael brecwast. Dwi'n llwgu. Ar ôl bwyd gofynnodd Iesu I Pedr 2 gwaith, wyt ti'n fy ngharu? Pob tro atebodd Iesu, mi wyt ti'n gwybod mod i'n dy garu. A phob tro dywedodd Iesu wrth Pedr, bwyda fy wyn ac edrychar I hôl. Felly aeth Pedr ati fwydo defaid yr Iesu drwy helpu gychwyn yr eglwys a sgwennu llythyrau fyddai'n dod yn rhan o'r Beibl. Ac I fod wedi gwadu Iesu, fe gafodd maddeuant, a daeth llawer o bobl I wybod am gariad a maddeuant Iesu trwy Pedr.